Hola, soy la doctora Mónica Palacios, médico otorrino certificada en trastornos en el sueño, audioprotesista, manejo del neuromodulador, microbiota y alimentación consciente. El día de hoy vamos a ver por qué el ronquido es normal o es una enfermedad. Es una enfermedad. Quédate y te voy a explicar por qué. Vamos a pensar que todos respiramos. ¿Por qué no hacemos ruido cuando respiramos? Porque entra el aire adecuadamente y entra por las fosas nasales, que es el sistema respiratorio, que vamos a empezar por la nariz, en donde ingresa el oxígeno, que quiero decir que el oxígeno solo ingresa por la nariz. No hay forma de ingresar por la boca, no hay forma de ingresar por la piel, no hay forma de ingresar por el oído, solo ingresa por nariz. Y al respirar, la nariz tiene varias funciones, que es lubricar, hidratar, calentar, oler, tiene el olfato, que es algo primario, y además es el primer par craneal que de la nariz pasa directamente al cerebro. Entonces, imagínense ustedes si no va a ser importante la nariz. A veces es importante también reconocer si respiramos o no respiramos, porque como no duele, no es como el dentista que te duele la muela y ya te dolió todo el día y buscas al doctor a como dé lugar. O cuando te duele el oído, que tienes una otitis externa que no te la puedes tocar y vas al doctor, aunque te esperes 4 horas hasta que te revise el doctor. La nariz no duele, pero sí cobra factura. Si tú te sientas al lado de alguien que a la hora de respirar le suena la nariz, entonces quiere decir que a nivel nasal ya hay digamos, esta es la nariz, ya hay una resistencia. Entonces, ustedes verían normal que cuando tú respiras, la persona de al lado se escuchara con la nariz. Pues no, dirías, oye, revísate la nariz, algo traes en la nariz. Pero como no se escucha, lo vemos normal. Pero ¿por qué si en la noche que escuchamos todo este ronquerío, que escuchamos todo este ruido, lo vamos a ver normal? También es una resistencia. ¿A quién? Al paso del aire. Y si pasa el aire con resistencia, ¿qué sucede? Alteras también todos los mecanismos de entrada de oxígeno, de intercambio celular, de inflamación celular. ¿Por qué? Porque hay una tore en el sistema respiratorio, que esa es su función. Entonces, digamos, entra el aire, pasa por nariz, pero entra por cornete, se pasa por las válvulas, entra por el tabique, cae en la garganta, pasa por la lengua, pasa por las anginas, pasa por la epiglotis. Entonces, como que hay varios caminos por donde entra directamente al aire hasta llegar a dónde, pues hasta llegar a lo que es la tráquea y lo que es el pulmón. Entonces, muchas veces la resistencia es nasal. Ajá, no pasa nada. Pero ¿qué pasa si la resistencia está en faringe, que es esta parte de aquí? Pues entonces cuando tú te acuestas, como no respiras bien o como tienes un factor alérgico agregado, a la hora que te acuestas, la parte de atrás, lengua, campanilla, anginas, pilar anterior, pilar posterior, todo se deposita en faringe y entonces hay un ruido de... Claro que estamos hablando de una resistencia crónica. Si ustedes me dicen, roncó el paciente y roncó 3 días, pues yo les digo, chequen, tienen alergias, chequen si se le inflamó la nariz, porque puede haber una patología que también se llama rinitis vasomotora, que lo que hace es engordar el cornete y también generar una resistencia. O ver si tú tuviste una faringitis, o ver si te crecieron las anginas, o ver si se te inflamó la lengua y entonces estás colapsando la vía aérea. Pero 3 días, 4 días, 5 días, pues nada más vamos a buscar la patología. Pero si estamos hablando de algo más de 3 meses, esto ya se convierte en una patología crónica y el ronquido es una enfermedad crónico que además va a cobrar
muchas facturas que ahora te las voy a ir mencionando. Si tú roncas, lo primero que vas a tener, quiero que todos ustedes me hagan el favor de taparse la nariz. Tápense la nariz y ahora abran su boca y ahora respiren con la boca, tapando la nariz. Luego vuelvan a hacerlo. Ahora traten de pasar saliva. Está seco. Entonces, ¿qué pasa? Que la primer patología que hace un paciente con ronquido se llama faringitis crónica, que es no tengo saliva, estoy reseco, todo el tiempo tengo que estar porque sienten que algo se les atora y la sensación de la resequedad. Esto que se hace constantemente, que tampoco es normal, se le llama trauma faringio. Este trauma faringio que es continuación de generar una faringitis crónica. ¿Cómo vamos a terminar? Con un dolor faringio crónico que van a ir de médico en médico y resulta que no van a encontrar curación. ¿Por qué? Me acuerdo perfecto, la otra vez vino un paciente que de verdad yo creo que si traía así de recetas era poco, en serio, ya antibióticos, macrólidos, antibióticos de primera generación, de segunda, de tercera, con analgésicos, con antiinflamatorios, con gotas, gotas desde la nariz, medicina para la garganta y la persona seguía sintiéndose mal, mal, mal. Le digo, ¿qué crees? Ni infección, es una irritación y este dolor faríngeo es justamente por una irritación que produce constantemente el ronquido en donde se genera una falta de hidratación porque se seca la garganta y además hace la garganta para quejarse, y se queja, lo hace a través de la flema. Entonces el paciente, es que todavía me duele la garganta, tengo flema y es que eso era lo normal, así es la forma en que se queja. Un oído se puede quejar con zumbido o un oído se puede quejar con dolor. Un ojo se puede quejar con lagaña o con lágrima. Una garganta se queja con flema y flema, tos y dolor. Entonces, una persona que tú dices crónicamente garraspeas, crónicamente tienes moco que se te pasa por la garganta, que es normal. Todo mundo tiene moco que se pasa por la garganta, por la parte de atrás, porque necesitas lubricar tu garganta. Pero el hecho de que esté seca y seca y seca genera un motivo de pensar es que tú roncas. Y luego me cae bien de chiste porque la gente, no, hombre, yo ni ronco, ni por error, ni por equivocación. Y le digo, ok, no roncas. Y a la pareja o a las personas le digo, ronca. Pues a veces, le digo, lo que pasa es que no se dan cuenta que también la pareja ronca. Entonces, a veces los dos roncadores no se halla cuál y no se dan cuenta que ambos roncan. Y también aceptar que ronca uno es como saber que uno está viejito, ¿no? Entonces dices, no, yo no ronco, hombre, ¿cómo voy a roncar? Pues sí, sí, si tienes la posibilidad de aceptar que roncas y que alguien te grabe, es lo mejor que puedes hacer, porque el ronquido, lo primero que hace, ya dijimos, es una garganta reseca, es una garganta irritada y es una garganta dolorosa. Pero lo segundo que puede ocasionar un ronquido es tos crónica. Y entonces están tose y tose y tose y en la noche tosen, pero es porque están secos. Y además la garganta tiene que estar lisa y lo que se hace son gromos a la parte de atrás como una faringitis granulosa que a final de cuentas termina con un dolor crónico inespecífico porque no te saben decir dónde les duele, solamente el dolor ahí está, el dolor ahí está. Este es lo segundo, pero lo tercero que una paciente puede generar con un ronquido es una sensación que se llama disfagia, es decir, dificultad a la tragazón de lo que sea, que puedes tomar
agua, tienes dificultad para tragar. Si puedes tomar comida, tienes dificultad para tragar, porque otra vez volvemos a lo mismo. Es un tubo de paso y es una garganta inflamada y es una garganta seca. La cuarta es que ahora vamos a relacionar el ronquido con el zumbido. El ronquido genera un decibel constante, un decibel constante. Quiere decir que cuando tú te vas a dormir, que todo se apaga, no es porque quieras que todo se apaga, es que tenemos un ritmo circadiano en donde la noche es para dormir y es en silencio. Cuando tienes al lado una persona roncadora, no permites que se apague un sistema que se llama simpático y entonces el sistema simpático está prendido todo el tiempo y entonces la persona roncadora no, sino la pareja hace su ciclo de sueño, lo fractura, hace su ciclo de sueño, lo fractura, hace su ciclo de sueño, lo fractura. Entonces, la pareja es la persona más frecuente que va a tener genio, va a estar irritable, va a estar de malas porque no durmió, porque no descansó, porque el que ronca, aparte de que es el último en enterarse, es el paciente que se da cuenta que ronca porque lo mueven o porque lo cambian de lugar, pero realmente la que no descansa, normalmente es la mujer que no descansa, más bien esta es una patología más de hombres, lo que va generando es que la mujer esté de malas. Hay divorcios por ronquido porque no permiten el descanso y la fractura constante en el sueño genera alteraciones de disfunción eréctil. Un paciente que ronque es más frecuente tener disfunción eréctil, estar de genio y tener hipertensión más frecuente que cualquier el resto de la población. ¿Por qué? Porque el ronquido lo que también genera es una inflamación crónica en donde tu cuerpo, que se supone que debe de ser un cuerpo con un pH saludable y estable, se hace un pH ácido y el pH ácido lo que va generando es una frecuencia en la alteración en la plenitud de las arterias. Entonces es más fácil que tengas mala circulación, es más fácil que tengas hemorroides, es más fácil que tengas una mala digestión por tener una inflamación crónica, porque el ronquido te está generando una inflamación sistémica y celular. Entonces tú dices, no pasa nada si ronco. Sí, sí pasa. Y el paciente roncador tiene más posibilidades de evolucionar a una hipertensión descompensada. Y también hay otras personas que me dicen, no, doctora, pues es que, pues yo sí ronco, sí soy hipertenso, a veces me tomo la presión. No, es que ese es un foco rojo, porque un paciente que ronque con hipertensión descompensada nos lleva a un infarto. Entonces, sí hay que poner atención en los pacientes que roncan, sobre todo por la pareja y por uno mismo, por la inflamación. ¿Y de dónde nace el tinnitus? De esto. El paciente que ronca genera una inflamación crónica, la inflamación crónica genera una hipertensión y la hipertensión, que además es silenciosa, que este es otro tema. La hipertensión en los pacientes roncadores es silenciosa hasta que te pesca con un infarto o con una descompensación metabólica o con una pérdida súbita del oído en donde dices, pero yo ni sabía que tenía hipertensión, yo no. ¿Ronca? Sí, sí ronco. Pues por ahí hubiéramos empezado. Entonces, no minimicen el tema del ronquido, porque sí es un temazazo donde hablamos de una inflamación crónica y que además esto no nos conviene ni nos beneficia a ningún sistema. El tema del zumbido de oído es por tres motivos. Uno, el paciente no descansa y es más fácil las alteraciones en el sueño, más alteraciones hormonales, es más fácil la suma del cortisol y el cortisol quema todas las arteriolas y las venas más pequeñas del oído. Entonces, el estrés de no dormir bien y los trastornos en el sueño con el aumento de cortisol genera ronquido y zumbido. Número dos,
No te das cuenta que el ronquido es una inflamación crónica que te va a generar una hipertensión descompensada, que es silenciosa, y la hipertensión nos va a ir a dar en la torre al oído interno por la circulación. Entonces, un zumbido y el tinnitus, del tinnitus y el ronquido está relacionado con una hipertensión descompensada. Y tres, cuando no duermes bien, generas un último tema que se llama trauma acústico por los decibeles que genera el ronquido. Hablábamos de la noche debe de estar en secreto, en silencio, sin tanto ruido, pero los decibeles se aumentan y se aumentan y se aumentan conforme el ronquido va aumentando, la patología va aumentando. El ronquido inicialmente de alguna persona puede ser el ronquido como de un gatito y poco a poco va incrementándose porque se va colgando toda la pared posterior. Entonces, si tú tienes identificado que ahorita estás empezando a roncar, ahorita es el momento de detener que se te vaya colapsando y colgando toda la parte posterior de la garganta y generar entonces otra enfermedad. Bueno, los decibeles ser que continúa el ruido, mañana, tarde y en la noche el ronquido genera continuar el aumento de los decibeles, llega a una cosa que se llama fatiga auditiva, que quiere decir que de noche el paciente debe de descansar y no debe de escuchar sus propios ronquidos porque genera una fatiga crónica y esta fatiga crónica, que es el tercer punto, genera zumbido. Y por último, cuando tú llegas a tener el zumbido, porque el cortisol se aumentó, por la fatiga crónica, porque no descansas, porque los decibeles son más altos, de 40 a 50 decibeles en la fase nocturna. ¿Y esto a dónde nos puede llevar también? Un paciente roncador puede llegar a la apnea del sueño. La apnea del sueño, ya decíamos que son paros respiratorios en donde dejas de oxigenar porque se bloqueó la nariz, porque se bloqueó los cornetes, porque se cayó el paladar, porque se aumentó el tamaño de la lengua y porque el cuello es muy ancho y esto termina en apnea, que son los paros respiratorios que también por cuarto terminan en zumbido. Entonces, no al ronquido, vamos a hacernos estudios adecuados. Hay un estudio muy importante que se llama polisomnografía o poligrafía respiratoria, que nosotros acá en León lo hacemos y podemos estadificar en dónde roncas, por qué colapsas, cuántos ronquidos hay por minuto y si estás generando la enfermedad más temida actualmente de todas las consultas, que es la apnea del sueño. Si te gusta este contenido, compártelo y no se te olvide encender la campanita y nos vemos la próxima semana.